Асхыс аймаандағы Катанов аалдағы Молодёжный орамада улуғ суғлар турыбысхан. Мындағ изі чох кирек хар хайалған соонда пол килген. Ідӧк полған на тура хыринда хысхыда чыылған кӧртіктерні кӧрерге чарир. Олар сағам даа читіре хайалғалахтар. Пу кӱннерде наа Шоссейный орамазар чарытхы столбаларын тартып, аар техника хайынған. Оларның соонда мыныңҷа чӧрерге уламох сидік пол парған. Суғнаң палғас пуралал парған. Ағаа хоза анда-мында тирең оймах осхалар тоғасчалар. Анда улуғ даа машиналар пат парчалар. Парчан чирде хар хайылып, палчах. И чӱрҷе чоғыл. Пірее кинен пол парзын, скорый помощь пеер чағын кірҷе чоғыл. Хырыға скорыйды хығырсаң ох, и кил полбас. Машиналар сых полбинча, пірдее чирзер пар полбинчалар. Пу аалда кӧп чыл чуртап салған кізі мында харлығ хысхы паза орамаларда, оградаларда улуғ суғлар турғанын оңнабинча. Амды мындағ сидіксіністер пу аалда асфальт салылған ікі орамадаң пасха прайзында тоғасчалар. Пу палғастың читіре хур парарын май айға читіре сахтирға килізер. Че сайбал парған чоллар тӱзеділбестер тіп санапча аал пазы. Мындағы чуртағҷыларның паза пір сидік сурығ — ол арығ аразындағы сӧп-сап. Андар кізілер техникалығ чӧріп, истіг, сіліг кӧрімні сайбапчалар. Свалка хомай. Тігі, хайда ла полза тӱкчелер. Хохыстар. И городтағылар, и нимедегі, хайдаң килген кізілер чол чағын килчелер, кӧмес ле арығзар кір кире хаптарын сур силчелер машинаның. Тӱзер, тӱстер хап. Анда-мында ла чал чӧрче анаң ол мусорлар. Нимелері. Парчан чирзер, парчан арығда. Пу сидіксіністеңер Ӧӧк пилтіріндегі аал чӧбінің пазы чахсы пілче. Аның чооғынаң, пӱӱл май-июнь айларда Катановтағы аал аразындағы чолларда тиксі тыхтағ тоғыстары иділ парарлар. Часхыда чир хур парза, арығдағы сӧп-сапты техниканаң арығлап саларлар. Иң ӧӧн пӧгін — полған на кізі позының чуртапчатхан чирін кірлебин арығ тудары.